Иуӕндӕсӕм мартъийы Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн фӕсивӕдон театрты юбилейон фестиваль «Амыраны рухс». Ныр арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм хатт. Йӕ аразджытӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр «Амыран». Сӕйрагдӕр хӕс ӕвзонг артистты базонгӕ кӕнын театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ. Юбилейон фестивалы бацархайдзысты минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ, ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Расыггӕнаг, фӕлӕ цыргъзонд ӕмӕ хин лӕг Умархан ссардта хцатӕ. Зоны йӕ, йӕ ус Мызылоны дылыдзӕф ӕмӕ дзӕгъӕлдзых у, уый. Куы йӕ схъӕр кӕна, уымӕй фӕтарсти, ӕмӕ мӕнг ныхӕсты фӕрцы фервӕзын кодта йӕхи пъырыстыфы дзӕмбытӕй. Уый бӕсты байхъус, ӕз дын цыдӕр зӕгъдзынӕн. Цы та мын зӕгъдзынӕ? Цал арахъхъы ныххырхтай, уый? Ма хъӕр кӕн ӕрра! Ӕз ӕхца ссардтон! Советскӕйы хъӕуы цы скъола ӕмӕ культурӕйы хӕдзар ис, уым цӕттӕ кӕнынц Кочысаты Розӕйы пьесӕ «Гӕдылӕг кӕнӕ нӕ пъырыстыф сырра». Драмон къордтӕн сӕ алы равдыст дӕр адӕймаджы ахоны рагзамантӕм. Рӕвдзӕ кӕнӕн равдист, удта монолог, мах ба пьесӕ. Ӕз ечи пьесе гъазун мызылон, е ӕй еу минкъий гъӕла уосӕ. Ма байсайдта, алӕгӕй басайдта. Уымӕй уӕлдай архайдзысты ӕндӕр номинациты. Адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты Барахъты Гино ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъойы сфӕлдыстад дӕр. Фестивалы архайынц цыппӕрӕм хатт. Ацы аз дӕр хъӕуӕй уыдзӕн 11 архайӕджы. Амыраны рухсы бацархайдзысты Сечеры культурӕйы хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Цӕттӕ кӕнынц аргъау Репка. Цо, ма мын исчи хуруйнаг фӕуины. Хӕрӕг ма иммӕлӕ кӕрдӕг ӕрцӕуй. Цо, уӕртӕ абонгай черепки хӕццӕ фӕккустай, уой хуӕрӕ. Ацы аз архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты фыддӕсӕй. Фестивалы фӕархайынц йӕ райдианӕй нырмӕ ӕрвылаз. Уӕдӕ сӕм вӕййы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Алкӕддӕр мӕ фӕццӕун. Уотӕ тухсгӕ дӕр нӕ кӕнун. Фиццаг ма фиццаг ма дуккаг бунӕттӕ фӕййесун. Ма сагъӕс кӕнун уӕддӕр еу дуккаг кенӕ та фиццаг райсдзӕн. Аргъауӕй дарддӕр равдисдзысты аив дзырды дӕсныйад ӕмӕ пьесӕ хӕстон тематикӕйыл. Иуылдӕр сты дыгурон диалектыл. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц иттӕг ӕхсызгонӕй. Ӕнгъӕлмӕ фӕккӕсӕн, Амырани фестивальмӕ хъӕбӕр имӕ фӕццӕттӕ кӕнӕн. Сувӕллӕнттӕ ба алли бон дӕр цӕунцӕ, сӕ хӕццӕ архайӕн дууӕ сахатти, сахатей уотӕ. Хъӕбӕр сӕ фӕндуй, ардӕмӕ ледзунцӕ. Скъолай директор дӕр ма нӕ хӕццӕ хилӕ кӕнун райдайун. Мӕ сувӕллӕнттӕ клубмӕ ледзунцӕ, зӕгъгӕ. Ирон литературӕ ӕмӕ драматургийы, комеди, юмор ӕмӕ сатирӕйы фӕлгӕты ирд фӕлгонцтӕ ӕргом кӕнын архайынц Цыколайы культурӕйы галуаны драмон къордтӕ дӕр. Семӕ кусынц Пъинты Фатимӕ ӕмӕ Аркъауты Джульеттӕ. Сӕйрагдӕр сты дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ равдыстытӕ баст сты ирон адӕмон сфӕлдыстадимӕ ӕмӕ Нарты кадджытимӕ. Сирдон, ма фон судӕй мӕлунцӕ, ма мӕ гъӕуй хуасӕ гъӕуй ӕрбаласу, кӕнӕ сӕ хӕрӕг еу рӕстӕгмӕ. Ӕрӕфы район Амыраны рухсы фарон сӕхи равдыстой уӕлдай ӕвзыгъддӕрӕй. Фыццаг бынӕтты сӕм ӕрхауд ӕппӕтӕй фылдӕр. Сӕ аивадон разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы уӕлахизӕн уӕлдай сусӕгдзинӕдтӕ нӕй. Ӕрмӕст ӕгӕронӕй хъӕуы уарзын сывӕллӕтты дӕр ӕмӕ театр дӕр. Куд разамонӕг, уотӕ фур берӕ уарзун гъӕуй сувӕллӕнттӕ. Ма сӕ уарзун. Сувӕллон ку нӕ уарза, уӕд сӕ хӕццӕ косӕн ӕй. Уӕдта театр, литературӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕн райдайдзӕн иуӕндӕсӕм мартъийы. Цӕгат Ирыстоны районты ӕппӕт скъолаты ӕмӕ культурӕйы артдзӕстыты архайджытӕ та ног сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты. Иууылдӕр ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Жюрийы хатдзӕгты фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ сӕ курдиат адӕмы размӕ рахӕсдзысты, Дзӕуджыхъӕуы цы гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым. Дзӕдзойты Фатимӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.